Guayɛ. Kɔn canɛ tekɛ naath ti mɔ ti kɔn a confuse about ID kiɛ identifications kiɛ digital ID card. You know, nɛy ti ŋuan dual na kɔn diaal kɔ kɔn ji̱ luak Kuɔth, by the way, ɛn diɛ cɛ gɔaa nɔ bi naath bi kɛn mi la kac nɔ bi kɛn lat cɛ gɔaa. Ci ɛn la nɛy ti dit, you know, ci a dit, dee kac, you know, dee ku duɔth. Digital ID card, your identification. Lat kɛ jɛ kɛ quiz coming, kɛ ko this day ti kɔn kɛ digital world. Ti kɔn kɛ modern time. Mi mɔni raan tëëkɛ bank, ɛn raan tëëkɛ yio̱w kɛ bank. So, bi yuk bikɛ kam raar di kä gaŋ kɛ duel mi ca riali kɛ ko ca jɛ bi thur, ci cuɛr bi thur. You know, mi ŋi̱i̱c yɛn ɣöö inɛ mɛ i̱ biɛl lɛ. Nɔmɔ dee jiök ɛn ɣöö that is kac, a false teaching. Kɛ ɣöö thilɛ mi dee ilar ɣöö nɛmɛ i̱ duŋ lɛ kä ti nɛ diaal ti kɛ bank, you yourself. Ti kɛ bank du mi ti yio̱k tëëkɛ thi̱n. Mi ba i̱ kula identify kɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n yio̱k tɔ̱tɔ̱ mi cɛ tekɛ ram mi ci ben ɛ cɛ kɛ wä go̱r ɣöö dɛr kɛ kam raar. What will happen? Kä ji̱n ɣöö ji̱ ram mi mɔ mi tekɛ yio̱w ci bi complain tomorrow. Will you not complain? Mi ci lar nɔ ɛ nɛmɛ duŋ lɛ i̱ cɛn digital card i̱ cɛn ɛ go̱r nɔ cɛn go̱r nɔ bɛ ID card ɛ bɛ jɛ la rɛc. By the way, there is something called biometrics. Biometrics ɛ ɣöö ji̱n ba waŋdu ba ji̱ scan. Kɛ bi computer bɛ ji̱ ŋic ba tit ku ba kɛ scan. Okay? Ala tit ku titini. Mi ca kɛ scan ba waŋdu ba ji̱ scan, and then yɔ mi cu bini ba cua very easy kɛ ɣöö ba ji̱ identify. Ɛn biometric mɔ bɛ ji̱ ŋic tëë ni kä telephone kɔn tin use kɔn kɛ right now. Telephone ti use kɔn kɛ tini ti kɛn kɛ biometrics. Ti kɔn kɛ fingerprinting, you know, kiɛ thumb mi bi la̱th thi̱n kɛ ɣöö bɛ ji̱ kula identify. Ti kɔn kɛ ɣöö telephone bä dee ji̱ ŋic, waŋ dee ji̱ ŋic. You know, what if ci cuɛr cɛ telephone cɛ jɛ naŋ? Kä ji̱n ɔ dɔ̱ŋ ti your bank application tëë kɛ ji̱ kɛɛl. Cɛ yio̱k cɛ kɛ dee naŋ. So kɛ kui̱c mɔ bi biometric bɛ ram mɔ bɛ jɛ gak raar. Kä ɣöö cɛ ji̱, cɛ dun cɛ jɛ bi lɛp ɛ thilɛ ji̱ knowledge thi̱n. You know? So nɛ mɔ kɛl. Ɛ nyɔk ɛn biometrics kiɛ digital ID card, jɛn kua store your detail. Ciötdu, ciöt guur, ciöt mamadu, your nationality, and then your mobile number kiɛ your email address. Kɛ address dan ti thi̱n. Ba kɛ store kɛn tɔ̱tɔ̱, kɛ in case mi tëë mi ci tuɔɔk ɛn gua̱a̱th mɔ ji̱n puɔ̱nydu, ca nyiŋku ca kɛ bi ka̱n ram mɔ. Okay, mi tëë ram mi ci nyiŋku ca kɛ kual, then ba mal jiäk bä ni ɣöö ɛŋa ram mɔni. Ɛ nyɔk ji̱n bä tɛ mi ci yio̱w ci wä kɛ jak cikɛ wä kä rat diɛn. Ba identify ram mɛ thur jɛ nɛ, kä location jɛ nɛ, address jɛ nɛ, telephone jɛ nɛ, mɛn email, everything. Ba jek gua̱th dan ti thi̱n. Ji̱ lot kɛ mɔni, cuali ID card, cuali identification. Ɛ mi nyuɔ̱n ji̱n ɣöö ji̱n ɛ ji̱n ŋa. Ci biɛ lɛɛr. That false teaching cɛ gɔaa, kɔn ci wä dan ŋi̱i̱c kɛ mi ce̱tkɛ nɛ mɔni. Mi ci jɛn, ma ji̱n wä yio̱w ku kä bank. And then do not even work. Cu lät kä government, cu lät kä organization. You know? Another thing, mi yɛn this are kɛ nyiŋ Satan bä. Yɛn cua kɛ receive in the church. Cua yio̱w cua kɛ thiec, do not even. Cua yio̱w cua kɛ go̱r. Ɛ nyɔk mi ji̱ ram mi ci digital ID card ci go̱r, then wɛ dee wi̱c bä pur kɛ bɛl. You don't need to be kä ŋa̱t. Identification, by the way, tëë thi̱n mɛn your document. This is school document, ti tekɛ ji̱ kä your identification. Kɛ document ku rɛy duel gɔ̱r kɛ degree ci ka̱m raar, ɛ master, ɛ certificate. Nyuuth ɛ gua̱th dan ti thi̱n. Dee kulɛ la nyiŋ Satan di. That false teaching should stop. Yɛn ɛ di kɔn la fake preacher kɛnɛ fake prophet. I think this is, it is beyond. Leave these things alone. Yɛn pa̱nykun mi ci jɛn wuɔc rut dee wi̱c, we are dee, we are kaŋar, we are dee wi̱c, we are pur kɛ bɛl. You know? Cɛ gɔaa. This is the end of the time, nɛ mɛ end of the time, cui̱ny muɔ̱n cɛ thia̱k kɛ guut. How many people are dying right now, dee wi̱c? Bia bi lan ni digital ID card, ito ID, identification, ito ɛ riɔŋ, ɛ wrong. Mɛn ni kɛn ɛ lik wɛ cäŋ ɔn tämɛ. Forget about this thing, mi lat kɔn mɛ ito inɛ mɛ ɛ biɛl lɛ. They not confuse ourselves, please. Okay? Cua nɛy ti kuec kɛ ŋuak, cua kɛ confuse, 'cause there are people ti thil mi liŋ kɛn i̱ yɛn i̱ ti kɔn ila ruac. Inɛ mɛ i̱ ɛ duŋ Cɛytan. Duŋ Cɛytan mi tëëdɛ. Bi kui̱c ɛn ɣöö Cɛytan, duŋ Cɛytan ɛŋu? How many people tekɛ telephone? Telephone mi duŋ Cɛytan, you are using it. Kɛn i̱ da̱ŋ dit ti thil telephone right now. Ti thil digital, ti tekɛ kɛ. Mi ti kɛ digital, we mean that ci sign up kä devil mi jɛ lat yɛn ɛmɔni. But I'm telling you, devil kɛnɛ mi da̱a̱n lɛ, they are different. Devil ɛ ram mi lɛn mi jiɛk, especially this coming, you are a devil. Mi lɛ this coming, you are devil. Mi cam mi na ɛ ji̱n devil. So da̱a̱kɛ duŋ Cɛytan kɛnɛ mi jiɛk. Ɛn mi tekɛ ji̱ ɔ mi bi use kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci rɔ lot, then yes, ci duŋ cɛy-tan ci use. Compare kɛn it näk na na yɔni direct, näk kɛ na direct. Then ɔ ba ruacni kɔn kɛ kui̱ biometric. This is a biometric, a digital world. So ci cuär cikɛ riɛn rɛ. Kä cuär kɛ ŋa̱ni, cuär kɛ kɛn ji̱ cɛy-tan. Ko ba nyiŋ ku ba kulɛ gaŋ, you need that identification. A nyɔk ti ti lat kɛ kui̱ election. Mi tëë kua̱r kuanykɛ. Ba yi kul ŋa̱c ni ɔ ji̱n ŋa. Ci bi ti kɛ rɛw, ci bi ti kɛ digital ID ni da̱ŋ rɛw. Ba ŋa̱c ni ɔ you, ɛ ji̱ ram kɛl kä ruaadu. Jɛn cuali biometrics ɔnɛ, jɛn kua ji̱ la identify kɛ jɛ. Run mi ci voting cɛ ben. And then, ba yɔ ŋa̱c ni ɔ jɛn ŋuŋu kä ruaad, ci rɔɔdu bi loc kä rɛw. Ba bank account ba ŋa̱c, ba number ba jɛ ŋa̱c. Ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n a ti thi̱n ɛnɔnɔ. So let's not confuse. A kɔn ci ni kɔkiɛn, a kɔn ci confuse. Inɛ tɔ̱tɔ̱, ito digital ki ID card i̱ duŋ cɛy-tan. Cua na mɔ, cua lɛt gua̱th mɔni. A jiɛn la kɔn a la ni ciaŋ ɔdi. Ti kɔn kɛ naath, ti kuec kɛ ŋuak. They just believe mɛn ci ben kɛn itin kɔn tin la, tin ŋi̱i̱c kɛ ti ci riɛn lot. Bikɛ na bikɛ ni confuse, bikɛ ti jiäk ti kɔkiɛn ben kɛ wä mathin, and then bi nɛ kɔn bikɛ dual. Mëë dan i̱ ŋuɔ̱t ɛ kuɛ la ja lar kɛn nɔnɔ. One day, ɛn a bɛ ti kɛ identification number, bɛ ti kɛ digital ba waŋdu ba ja thuɔrkɛ, and then mi ca waŋdu thuri yɔ, ba ji̱ kul ŋi̱i̱c kɛ jɛ, then ba i̱ wa kap kɛ thiak. Yes, mi ji̱n cuɛr dee ji̱ kɛp ɛ thiak. Mi ci ji̱n cuɛr, why do you care about that? Mi ci ji̱n cuɛr, mi ji̱n cuɛr ba ji̱ jek. But mi ci ji̱n cuɛr thil ram bi ji̱ intimidate. Anyɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛn tɛmɛ thil ram mi kap kɛ. Mi jiɛk bi jiɛk kɛ rɔɔd, mi ji̱n cuɛr ba i̱ kulɛ wä kɛp i̱ yɔ. Ŋäc kɔn by the way, thil ram mi mɔ, mi mac kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ, cɛ dee mi tuɔɔk. Anyɔ kɛn mi cɔl kɔn mɛ to i̱ cɛn kɛl ba weŋ na thi ba kɛ scan, you know, ba fingerprint ba jɛ kan. By the way, this thing cikɛ com ni wal kä jɛn Western world mɔ. Kä kɔn kui̱c kɔn kualɛ wä ŋi̱e̱ni kɔn dee wi̱c. Wa ŋi̱e̱ni a dee wi̱c just simply ala thil mi ŋäc kɔn. Kɛ kɛn ben kä kɔn kä kɛ cɛ ben tekɛ kɛ cuäär kɛ yow ca kɛn, yow ca cak dhɔran. Yow ca kɛ kä Western world. So kui̱c ɛmɔ kɛ bi kɛn kɛ kulɛ kɛ ci now kä digital world right now. Then bi kɛn nyin kɛn bi kɛn kä gaŋ kɛ tëë cuäär ŋuan ci mat. Mi ku kɔn la lat walɛ. Ɛ mi ci tuɔk already there. Otherwise, din ɛ dial dee kɛ cu liw. So, yɛn ɛ kɔn la preach, please be careful. Cɛ gɔaa, jiɛkɛ. Canɛ thuɔk, lanɛ thuɔk. Nɛ dial cikɛ duaar, right? Everybody, then ŋäc pɛlna. Ci nɛ dial a duaar. Digital ID thilɛ riɛk. Yɛn ɛ dial a tok ti logo wik bank kɛn wik kɛn ka update ɔni kɛ digital ID. Do that. Yɛn ti yɛn kɛ ŋu, ti yɛn kɛ identification already. Ti kɛ certificate, that ID. Puɔ̱ny degree mɛ tekɛ ji̱. Dee lat wä go̱o̱r tɛ mi thil ji̱ degree. Dee lat wä go̱o̱r tɛ mi thil ji̱ master degree. Dee lat go̱o̱r tɛ mi thil ji̱ certificate. But kɔ ba ikul identify, ba ji̱ identify kɛ jɛn ɛmɔ. Wala wä ca cɔl ID card kɔ kulal weŋ lo̱o̱ thur. Ma wä ca cuäri kɛ mat, ci kɛn ni ŋuan ikɛn ŋa̱c. So kui̱c ɛmɔ kɔ ba lock out, go̱o̱r kɛ ti tɔk in dial all your details. Bikɛ dhil gua̱a̱r piny. Canɛ kɔn ci nɛ kɔn ci confused. I've seen a lot of people today asking a lot of question. Ɛ idiɔ jɛ, this is the end of the world. No. Jɛn end of the world di, kä ji̱n a puɔ̱nydu ti kɛ ID already. I̱ ji̱n radä di ɛn i̱ ɛn ɛmɛ cɛ lɛl. Another thing min dee lar jɛnɛ. Social media, they will say anything to make sure that bikɛ tekɛ viewer. Min tëë ram mi liŋ yɛn mi ruac ɛn ɣöö ɛ inɛ mɛ, I think this is the end of the world. Kä kɔn cɛ end the world cɛ ben kä kɔn already. Mëë dan ya nan ni kɛ 2013, gua̱th ji̱ riɛk tuɔɔk thi̱n ci ɛn cɛ ben. But mi kɛ riɛk di tuɔɔk ci ja̱ ŋäc ji̱ ni ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk ɛn. Well, this is normal. We are talking about this normal thing. Kɛ normal kɛ ti kɛ kɔn tini. Bi kä bank and then ba ithi ka ID du bi thop, bi print, bi scan. Ba la rɛc then bi yio̱w bi kɛ naŋ. Cikɛ yio̱w ti mac ni kɛ ca käm for free bäni. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ŋa moc ran kɛ free money mɔn tämɛ. Thil ram moc ran kɛ free money. A ji̱n lɛt ɛ puɔ̱nydu bi yio̱w bi kulɛ jek. Mi kɛn ɛ lɛt, where will you go? Thil way out. Let's not talk about nonsense, guys. Okay? Ti la lat kɛ tɔni rɛy luaak Kuɔth, there are people just, they just preach, thil kɛ knowledge about what kind of message they are sending. Kä community dan mi kɛn guar, community dan mi thil mi ŋäc about all that thing. Thil mi ŋäc kɛn biometric. Kä kɛn organization lɛt Nuäär thi̱n, thil ram mi mɔ mi thil biometric. Kä kɛ. Kɛ biometric wä ba weŋ bɛ kɛ scan. Wanɛ kä refugee camp, refugee camp mëë dan ca kɔn tok tëëk kɛ gua̱th mi ca la thi̱n ni, mëë cɛ ben ni mɔ. Ila weŋ kua lath kɛ thi̱n ba ji̱ kul scan. Yes, your eye kua ji̱ scan kɛ ba guic ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n ŋa. Tomorrow wa tin ila rin a double. Dɔ̱ŋ bɛ tekɛ lä da̱ŋ rɛw, kiɛ bɛ tekɛ ka̱n da̱ŋ rɛw. So from there, go̱r jɛn ba i̱ identify who exactly are you. So jɛn ta̱a̱ dan ɛn kua cueer kua kɛ lɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛ kɔn ti lɛ lam mi cɔɔd ɛ lot. Ma kä devil mi ŋäc kɔn ɛmɔ ka thi̱n. Nɛ lat kɛ ti jiäk mi ŋäc kɔn ɛmɔ, they are there. We know them. Dee wä ruacni kɔn kɛ kui̱ ID card kä min la normal ni. Ɛ jiök ni jiɛn wä gaŋ yio̱o̱ku, yio̱o̱ku bikɛ lɛl. Mi ciɛ jɛn wiaa kanɛ yio̱o̱kun kä bank. Then just go to village. Go there, bi ti kɛ agriculture. Cu focus kä yio̱w, kɔ yio̱w kɛ mi kɛ devil i̱. Kɛ nyɔk wee rɔ kä telephone, cu telephone cu use. Do not use any digital. Kɔ digital ti bi la rɔ kɛ nyiŋ a kɛ nyiŋ cɛytan. And I remember ti kɔn kɛ lui̱ kunh kɔn wɛri. A ti ci go̱r ɣöö dee kɛn thiek. Ci kɛn music, ci kɛn a go̱r, you know. Ci kɛn telephone, ci kɛn a go̱r. Mi lan kula thiec thin all the time. How do they survive? Gua̱n mi mɔ, yio̱w ji̱ kɛn kɛnɛ. La kɛn kula go̱r bi nɛ kä kiɛn bi kɛn kɛ kam raar bi kɛn wä ji̱ kɛn nɛ kä kiɛn lo̱k kɛn wä kɛn la kɛn. Kä kɛ yio̱w kiɛn ti ci la la nyin ko. That's too much, guys. That's too much. This is beyond la larkɛ. Let wake up. General. Canɛ let wake up. Let wake up. A kɔn ci just ci kɔn mɛ liŋ ci nɛ mɛ tena just community dan te piny la, te piny along. Okay. So ɛ wrong nɔ mɔ. By any mean. Ram mi mɔ mi lat mi cuɔt lot ba idhil jiök nɔ, that is wrong. If you are spreading it, of course, mi lät yɛ kɛ kui̱ ko ba nyuŋ ki, that is all right, thilɛ riɛk. But ba dhil correct bɔni. Okay, ko ti kɔn kɛ digital world, ti kɔn kɛ social media, whatever, mi dee dial dee kɛ reach kɛ jɛ mɔ ba kɛ dhil reach. But ɛn cɛn bi ruac kɛ mi dɔ̱ŋ mi la kac, ɛnɔ kä guiɛ jɛ cɛ lɛt. In the choice la ka lat kɛ, yes. One day bi na wä rɛy pɛm ni ba na juɔc kɛ where, when then where? Where are you heading? Where are you going? Bi na wä survive, you know, all those things are nonsense, okay? Kulɛ wä survive when and then. Ɛ ji̱n cuɛr ci kual mi dee ji̱ juɔc ɔni. Thilɛ Kuoth Nhial mi go̱o̱r ɔ mi dee raan dee jɛ nɛk. Kuoth Nhial cɛ ji̱ nɛk. Ram mi nɛk yɛ Cɛytan. So mi ci Cɛytan cɛ ben kɛ mi jiɛɛŋ mi dee raan dee nɛk kɛ jɛ ko jɛn daan lo̱kɛ. Bi jiɔ Cɛytan cɛ lo̱k. Ko Cɛytan, by the way, mi lat kɔn yɛ kɛ duŋ Cɛytan. Cɛytan cɛ bi ben lɔrä baŋ bɛ jiɔ. Ɛ jath guŋ rɔɔdu nhiam dee lɔrä baŋ. Ma jɛn Cɛytan ɔ ji̱n bɛ jiɔ kɛ nɔ nɛk dee mɔɔr kiɛ nɛk nyi mɔɔr. That's it. A jɛn cuali Cɛytan ɔni. Thil Cɛytan di normalize bɛ jiɔ ɛ just leni mi gua ɛ Cɛytan. It does not work like that. Cɛytan la tin kua fulfill kɛ jɛ wä bi nɛy kɔ̱kiɛn bi kɛ cam, bi kɛ yuk kɛn bi kɛ kual. Bi kɛ näk, bi kɛ ja näk kɛ origin kiɛ bi na bi kɛ moc kɛ yuk ya jiök ni wä wiaa näk kɛ community mɔ kiɛ wiaa näk kɛ nɛy ti. That is the work of the devil. Jɛn lat Cɛytan ɛn ɛmɔni. A nyɔk if you are scamming people bä lät ni lät Cɛytan. So let's not confuse our people. Nɛ kɔn diaal kɔn ti la kɔn jek raar kä ti la kɔn jek yio̱w kä Western world. Tekɛ kɛ this ID, digital ID card ti ruac kɔn kɛ kui̱dɛn walɛ. Ŋu ci kɔn yio̱w kiɛn a lo̱kɔ. Mi kɛ nyiŋ devil. Mi cam yɛn kɛ money. Lɛ yɛn a lar ɣöö kɛ nyiŋ devil, i̱ cam mi nyiŋ devil. Wala ran a lar ɣöö i̱ bɛ ku rɔ̱k kɛ ram mi dan jekɛ. Kiɛ bi ɣöö jek ram mi money. So no, wrong. Banɛ thuɔ̱k banɛ jɛ lat. So a jɛn dan a go̱rɛ di nyuak kɔn kɛɛl just a kui̱ digital ID card. Please, mi kɛn rɔɔdu register. Go. Wä ku rɔɔdu register. Ku bank du ku jɛ update gua̱th dan ti thi̱n. Ko ca nyiŋ kurun cakɛ bi peni, and then kä ca nyiŋ bä cakɛ bi kual. Diɛw jɛ mi ti kɛ telephone la kɔn a jakä message ni ciaŋ ni wä nɛnɛ. Tëëkɛ scammer ti kual kɛ yio̱w naath. So mi ci raan jiök ni wä jiäŋ ni ɛn liŋ ɛmɛ kiɛ kɛm ni code ɛmɛ kä cɛ ben kä telephone. Cu kɛmɛ. Why? Ɣöö ca guic ni wä cuäär cikɛ dit pɛl cɛ dit. Okay? Ci la la tam mi dan la töl kɛn duel tem kua töl kɛn mobile kɔn ram kɛ ti nath. Lan ruac all the time ni wä ti ni di ŋuala a guru dee telephone du. Let's say just social media du, phone Facebook du, dee jɛ hack. Who are these people? Ni ti mi cikɛ dundu naŋ, then bi Facebook bɛ guru bɛ jɛ thiec ni wä, ɛ ji̱n wala rada diɛ naŋ kɛ mɔ. Mi ci lar ɛ ɣän, then ba jɛ okay. Gɔnɛ yɔ bi biometric bi jɛ lat. Bikɛ jak ŋa̱t du, ID card du, kiɛ passport du, and then bi kɛn face du bä bi kɛn nyɔk mi ku kɛn scan. Mi ci kɛn ɔ match up kɛ video ni ku tin kɔn la di kiɛ thur ku tin kɔn ti kä social media, and then bi kɛn kam ŋu, bi kɛn kam ma la dundu. Kä ID card bä ba jɛ ɔ match up kɛ jɛn ciöt in ti kä ID card kɛn ciöt ti kä Facebook du. And I'm seeing a lot of people, they are losing their Facebook. La normal profile, ciɛ page. Kɔ page just page ni jɛn. Ciɛ ce̱tkɛ normal profile. Normal profile ci mi ruac ɛ thi̱n ɛ very easy loŋ ɛn ɔ deri dun mɛn deri mal recover cäŋ ca naŋ a cuɔr bä deri jek. Unless ɛ Facebook naŋ ɛ mɔni. But mi ɛ ji̱n, you can recover it. Thilɛ problem ni mɔ. So nɛ mɛ a jɛn da̱a̱n a go̱o̱rä dee nyuak a kɔn kɛɛl. Ɛn a kɔn ci na confuse, ɛn a banɛ mi lu rɔɔdɛ banɛ jɛ lat. Yɔ ram kui̱dɛ buɔ̱m yɔ, it's up to you, kɛ ɣöö thil ram kapɛ kɔn kɔn Nuɛri. Wi̱i̱dɛ buɔ̱m cɛ la dundu. Mi kɛn wi̱i̱dɛ buɔ̱m is okay. Then bi mɛndan di la̱t. Then bi la̱t. But my last suggestion jɛnɛ. Mi ji̱n ti̱ti̱ kɛ nyiŋ Cɛytan. Today telephone thom ni wee rɔ kɛ social media. Go. Cu bɛ live video, cu video cu record. 'Cause these are bi la rɔ kɛ nyiŋ Cɛytan. But remember this. Ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r mi a cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ duŋ Kuɔth Nhial. Ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ duŋ Kuɔth Nhial. Ɛ ji̱n bi kulɛ use ɛ jiäk ɔ run. Gua̱thdan ɛ ci wä ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ cɛ ji̱k. Ɛn mi ca cak ci duŋ Cɛytan ɛ duŋ Kuɔth. Ɛmɛni macɛ tekɛ kɔn, macɛ mɛ ti kɔn tekɛ na yi̱th kɛ kɛ, kɛ nyiŋ Kuɔth. But yɔ mi ci kulɛ jiäk yɔ mɛn jiäk bo lat kɛ jɛ ba ku lar ɛ duŋ ŋa, ɛ duŋ Cɛytan. Otherwise ɛ duŋ Kuɔth kɛ ɣöö dee rɔ gaŋ kɛ jɛ. But ka̱n i̱ jiök ni ɣöö ji̱n wer mɛŋ lat radiɛn dhɔrɛ kiɛ gua̱dan ti thi̱n ɛ wer nɛkɛ kiɛ wer bɛriɛ. So kam jɛ ji̱ kɛ ɣöö dee rɔ lɛl dee rɔ gaŋ kɛ jɛ in case self defense jathin. So nɔmɔ mi di thin ɛ kɔn la thuɔk la jal lɛn ɛ kɔn so. Manɛ gɔw. So jɛn message dɛ nɔmɔ. Take it from me. Wet kä bank. Ku bank du ku jɛ update. Thilɛ ci duŋ Cɛytan. Okay, thilɛ nɛy ti juɔc kɛ thar pɛmni. Nobody mi wee thar pɛmni. Thilɛ ram mi wee. Ci ta̱yɛ wal gar ci kɔn nɛy ti mɔ ti ŋäc ŋuak ti right now. Jɛn ŋuan dee ni ku judge bɔn iɛ gua. Okay? No need a wä ba na lɛ confuse. Cɛ bi tuɔɔk. Kä na ca lɛ confuse a kua la ni thuɔɔk. Mi bi na bikɛ lɛl. But mi a way of dɔŋ di right kɛ just to gain followers, okay, 'cause cɛ media ni ŋuan cɛ kɛ guɔr. Nyin kawani mɛ nyin ŋani. Yes, right kɛn the same thing. Ko la kɔn ca kɔn brainwash. Ca ŋi̱ dhan ca jɛ wuny ni wal. Dɔ̱ŋ diɛl kui̱ny ɛ jɛn gaat dap kɛ ti kɛ 20, maybe 2005 mi lat gat danɛ. Maybe gat 2005, they have no idea. But nɛy tëë wan ŋäc kɛn tëë kɔn ɛ ca lat nɛy tëë nhiam. Ŋi̱i̱c ɛ ŋi̱i̱c kɛ nak ɛ jɛn ɣöö ŋi̱i̱c mi tëë tha̱a̱ŋ niɛn kɛ ka̱a̱c thi̱n. Dee cu lar, for example. Dɔ̱ŋ ca ŋi̱i̱c jɛn ɣöö tëëkɛ luak Kuɔth mi dee lo̱k. But mi cä di tämɛ, cɛ bi guic jɛn ɣöö gat ɛ kä mi kɛ human being like me. Ɛn kualɛ lo̱k kä mɔ. 'Cause some of them dɔ̱ŋ kua mislead ni raan. So jɛn ta̱a̱t. So canɛ lo̱k ni mi jiɛk, okay? Mi jiɛk lo̱k ni jɛ. Mi gua, canɛ jɛ naŋ. So ni thank you guys. Banɛ jiɛk.